tini jotono no hambai te kholomuya phare sini tini blackhen tong thongman sal sin tini YTA aba Young Tripuri Association assignment sal o sala no sung sini 2012 8 tarik January simi sing Ponjo Tripuri no sapna ni bagi sing Young Tripuri Association sung Koksakha sini an nahar mung khangke sini dofano tamke sing sapga ni bagi sing sini YTA ni nahar mung sing rasniti khlainai rono sing sagan musungu sing mo sini rasnitiya sini te dharma nitiya hani bagi sing o sini je nahar mung no sing sini nahar mung sini kaisa one vision one mission one identity sini nahar mung kaisa ang nangnai te sini sini jati no ba sini Tripuri samas no sing Tripuri aba tipra hni sini jagani nangnai oni bangi joto lukurong no koigu sini o Young Tripuri Association asaimani sini nahar mung sing krak lagi sing tabok basagi tongo oni bagai joto lukurong no kaisa ang yak ruju khlai ang koinani te saklaigan musungu nini poila sing samas nangu samas kri hangge sing bojaga sing basagi ning rasniti khlainai on bangi jotang sini Ponjo Tripuri lukurong ang koinan musungu nung nini kesak khang kupur hinya gei sing phaidi sing tiprasa sing ek kaisa sini nahar mung sing thanglai sinai oni bagi no sing tini joto sing osimiya joto block wise ba sini sara Tripura gon sing tabok sini tini ni sini YTA asima salna palai tongjaga joto block wise khlaigi tamni humlai sing kaisa jaga khom dotom ke sing khlailai mali afan sini tabon je situation sing joto ni sibaigu oni bagi sing joto block wise khlaigi sing tini ni haisalo sini YTA asima salna sing palai jagi tong joto jagana oni bagi joto hai nang koinan musungo sini lukurogno nung ang hinya kare sini YTA ni nahar mungno joto wan sogui naibai jadi hnai bom hai samang khlai geitong obon sing kubui kathar khlai sing sini o nahar mungno sing success khlainai khlaigan digub sing thangai tongo sing nini ani hunlaya kare sing phaidi sing sini samasno sing thansa khlaigan ni bagi sing 2012 tini hai sal 8 tarik January sing mon krak lagi sing basagi phaikha an bagi joto lukorona ang koin musungu sing thansa khlagi sing sini has ba sini man thainu sing phiogani bagi joto rona ang koigui an kisisa kok samano belakha hambai tini YTA ni birthday ni sar jora ini 8 January angkai tini jeng tongkai jora hamyani bagai jeng kaisa jaga jeng YTA foundation jeng palainan bagai jeng tini palai mandia karong kai jeng je tawuni policy ti jeng joton saimana angkai amono tei jeng tini jar block level ba district level jeng abhai kai jeng ini YTA tekno jeng tisalaika angkai jeng taun angkai jeng tini YTA chini Young Tripuri Association judi jeng abahai khai thancha ungmayang khai joto party joto Tripura sadok pharao jeng abahai chapjakmayang khai jeng je kono party phana khaidi jeng chapjakmaya khanai jeng taun nai jeng botok pungyang nai oro kisa borok lao mane kuno jaga phana jeng thansa ungmayang nai aboni bai jeng nangmani jeng joto chini Tripuri dofara jeng thansa sengna nangnai thansa angkhangkhai jeng joto jaga no jeng chini samono jeng success khlaimanai aboni bai ani joto nang koimung yaphara chini je political party khai jara khai tongnai rok tai boroni bisingtei jeng tabuk jora jeng thansa ungmanjako jeng tini thansa angkhangkhai chini samung je jaga no jeng success nai tai
যত সাইমায়া যারা নক নখङो जोबजाय दंनायाव दै बरकबो साइमानै যত पालखाय जों थामसामा खांखाय जोंनि बागै যত सामुनो जाय फायनाय जों खाखौ ओंखे आसुकिरा साइना आनिखौ